Rzut wolny dla Barcelony. Xavi, może Messi. Leo Messi, ależ bramka! I to jest właśnie Leo Messi! To, co najlepszego mogło zdarzyć się dla tego El Clasico i dla Barcelony. Fenomenalna, wybitna bramka w 45 minucie. No i to jest człowiek, który świetnie wie, jak strzelać bramki Realowi Madryt. 15 gol w 21 El Clasico Leo Messiego. Zobaczmy, nie dało się tego zrobić lepiej. Minięty mur, spóźniony w tej sytuacji Iker Casillas zrobił to po prostu w sposób boski. Tak jak oni wydaje mi się, mówią. że tutaj mur złożony z zawodników Realu Madryt przesunął się w kierunku, żeby zablokować strzał Xaviego, bo tutaj była taka luka, że rzeczywiście to... 2 minuty Nie mówię, że to doliczone. było łatwe do strzelenia, tak? Ale to przesunięcie się muru ułatwiło zdobycie bramki Messiemu. Nie był tym samym właściwie chroniony ten prawy róg bramki Ikera Casillasa.